ini dur to dur bo bisini hoite khlai jagai tang puilana hambai sini media person no sing ini dur to dur khailai mani o doldoli amsai sini o bormokundo sing o jaga dur to dur khailai tango sini bubagrani dagi mungbai sing sini bubagrani nai mungbai sing tini o dur to dur khailai mani o jaga o sini amsai ba o amsai ni sini okraro botongo sing borok banya tini ongkhlaijak tei jotto yu dogoro tongo tei yang narabo tongo borok bo yango khai tongo oboni bagui sing tini Simna ni engei sing belaino kha tong thokjak sing o dur to dur khlaimani jagao nogo nogo thangai kok salaiman jagao sing sini bubagrani kokno pinmani jagao sing jotno logi mankha hayake singna logiri nai hini bo saka oboni bagui sing belaino tong thokjak excited engjak sing wanchugo sino Tipra hastebo sini candidate bu sanai rano sing boot pass khlaioi sini bubagrani emang te jottoni emang no sing successful ngane hinei oboni bagino sing tini sini candidate sini MLA bichoketu debarmano bono boot diui pass khlai gangange sini bubagrano boot diui pass khlaimani baksa hini ang wanchugo o wanchumung no jotto jagani jotto elakani borong no tabu wanchaloijak thancheke phailejak kesen tongya hinei buini siklikjak tongmani no sarkar buini hamya khlai tongmani no tabu kaham khlainani hinei sin bubagra kogrima tongo sing bisas khayo bo khainai o samung rokno oboni bagai sing tini or thanchang laiei sing jotto phaijak oboni bagai takukte bukhuk song Tipra hasteni dofani nok tawanadi sing jotno thanchakaino samung khlainai phaidi bisi din te kurikha te 10-15 din chini o boot engnai oboni bisingono sing jotto thanchake samung khlainai kebo nini anita hinlaidi ang kobongna muchungo sing laithanai rogo nugui thangka ama hairogna pogui thangdi filis khai tamoni bagenge ama belaina hamya sini o dofhawo ama hairog ngangke kusuknai hayakeba suklukjangnai tomorono sing tongya karino thancheke samung khanya nango unnoti nango sing tamoni hingangke sing paharo sing unnoti ingya tei sini gilama jagao singno divide khai tonmani klaijon sing nugui tongo obon bage sisabaji takukte bukhuk song ansungno belaina hambai sini media person no tini oro hai manjmani bage te kaisa kok singna musung khono BJP ni ka Binu Debroma CPM ni kai Kumud Debroma borong no mesen nai nong busuk phan e ka power tong borong no mesen ni bage sini power 100 ya 110% sinten power tongo tamoni bage hingangke sing kubangma bosolai nuk thangka nini CPM na bo sing nugui thangka sing nukmani boroni samung sayani bage no double in sin media person no tini oro hai manjmani bage te kaisa kok singna musung khono BJP ni ka Binu Debroma CPM ni kai Kumud Debroma borong no mesen nai nong busuk phan e ka power tong borong no mesen ni bage sini power 100 ya 110% sinten power tongo tamoni bage hingangke sing kubangma bosolai nuk thangka nini CPM na bo sing nugui thangka sing nukmani boroni samung sayani bage no double engine সরকার হিনই বিজেপি আইপিএফটি প্লাস খাই সরকার বংনো সুবাই রিখা ও সামো হামিয়া খাইমানি নুগুই তিনি সিং নুগুই তঙ্গো বিজেপি হাপাং ফাইব ও ডাবল ইঞ্জিন সরকার তিনি তেইব হামিয়া খালাইকা অবনি বাগৈ সিন অ লুকুরক মানটাই সকটাই মায়া হায়াকেবা তামহিনাই উন্নতি ইংয়ানি বাগৈ তিনি খাবাইজাক অবনি বাগৈ সিন বুবাগরা যে সামানি লামাও হিমলাইজাক ও হিমানি লামাও ন যত্তন তঙ্গু হিনি সালাইজাক অমা হাইকেনে বরনো সং মেসেন দিনাই যদি সামুং কাহাম খাইকে আঙ্গাকে সং লগি তং খামো কিন্তু হামিয়া সামুং খাইমাবাই সিন বুবাগরা अंजागलिया অবনি বাগে বতিনি পলিটিক্স অংখনা নাংখা সিন বুবাগরা অবনি বাগে সিন বুবাগরানি কুনো tongthai chathai rang puisa oma hai obab gre haipano muthangna ni bagi botini solution naikha omongkha o gerata Tipraland omongkha o Tipra Mothani bisingteino sing phiok janai hinei sing wanchugoi samong kam khainai wanchugoi tini ongkholai jak joto Tipra sarok belaina hambai